Nigdy nie lubiłam chodzić po górach. Patrzę na te materiały z podróży i zastanawiam się, co ja sobie wyobrażałam. Było gorąco albo bardzo zimno, góry też nie najniższe, a ja idę. I za każdym razem taki wypad kończył się płaczem i ochotą wezwania GoPro na ratunek. Najlepiej helikopterem, żebym już dalej nie musiała iść. Teraz myślę sobie, że może nie chodzi wcale o to, co się robi, a o to, w jaki sposób. Może chodzi o to, żeby dać sobie szansę. Wiele szans. Przecież każda jest inna, a nic 2 razy się nie zdarza. Dlatego tym razem chcę, żeby było inaczej. Pojechałam w góry, ale chodzić będę po dolinach. Porzuciłam ambicje o tym, żeby wejść wyżej, szybciej czy dalej, ze względu na inny cel i motywację. Postanowiłam w trakcie wędrówki zrealizować projekt filmowy, którego nigdy wcześniej nie robiłam. Kto wie, może przeniesienie uwagi na proces robienia czegoś nowego pomoże mi się polubić z górami. Tak czy inaczej, postanowiłam po prostu być. Słyszeliście może o silent vlogach? To specyficzny rodzaj filmów. Ciche vlogi charakteryzuje minimalizm, powolna narracja. Brak tam jakichkolwiek komentarzy. Filmom towarzyszą przede wszystkim naturalne dźwięki. Jaki jest cel takich filmów? Wyciszenie. Ucieczka od zabieganego, stresującego życia. Ten styl vlogów pomaga docenić spokój, zrelaksować się. I chyba coś w tym jest. Jak najlepiej oddać ten rodzaj filmu w górskich warunkach? Chwilę się nad tym zastanawiałam. Warto według mnie szukać fragmentów otoczenia, które najlepiej oddają atmosferę i generują przyjemny dla ucha dźwięk. Ponieważ to właśnie warstwa dźwiękowa pełni tu kluczową rolę, wszystkie odgłosy nagrywam osobno, żeby lepiej uchwycić otaczającą mnie przyrodę. Ciche vlogowanie po raz pierwszy pojawiło się ponoć w Korei Południowej. Zrodziło się z potrzeby celebracji normalnego życia, pokazania go w trybie slow, czyli nieśpiesznym, powolnym. Spodobała mi się taka koncepcja. Nie bez powodu wybrałam najpierw nasze góry, żeby ją przetestować. To tutaj przecież po wyciszenie wybiera się prawie każdy. Pomyślałam, że chciałabym oddać ten spokój w swoim filmie. Nie wiem do końca, dlaczego obawiałam się ponownego wyjścia w góry. Przecież grunt to pozytywne nastawienie. Powietrze jest cudne, idzie się przyjemnie, pogoda jest idealna. Dobrze, że ją wcześniej sprawdziłam, bo nie ma chyba nic gorszego niż... Cóż, czasem rzeczy nie układają się tak, jak się spodziewamy. Chyba jedyny pozytywny aspekt, który z tego wyniknął, to deszcz. Nie od dziś wiadomo, że szum deszczu wykorzystuje się jako naturalny dźwięk, który odpręża, pomaga się odstresować i ułatwia zasypianie. Nie miałam w planie go nagrywać, ale bywa tak, że nawet jak coś sobie precyzyjnie zaplanujecie,
rzeczywistość i tak to zweryfikuje. Dlatego warto brać na to poprawkę z góry i przyjmować niezaplanowane rzeczy ze spokojem. Zmiana to naprawdę jedyna stała rzecz w życiu. Często wracam kilka razy w okolice miejsca, które dokumentuję, żeby jak najlepiej je oddać. Jedną z podstawowych zasad, których się trzymam, to aby pokazać je zarówno z daleka, jak i z bliska. W trakcie realizacji takiego projektu warto przystanąć i skupić się na detalach, bo w życiu wiele można przeoczyć i trzeba dawać sobie szansę, żeby tak się nie stało. Czasem możemy być zaskoczeni, jak szybko jeden detal doprowadzi nas do drugiego, jeszcze mniejszego. W zasadzie do epizodu z życia mikroświata. Gdy jest się w procesie, zaczyna się odkrywać, jak wiele jest możliwości. Weźmy na przykład najprostszy zabieg. Zderzenie ciszy z czymś głośnym. Synchron i asynchron. Pojedynczy dźwięk i zestawienie go z innym, żeby zbudować jakiś kontekst. Także nawet podstawowe zabiegi z dźwiękiem mogą podświadomie wywrzeć na nas wpływ i warto z nimi eksperymentować. Wszystko jednak musi mieć sens. W poszukiwaniu tego sensu najlepiej słuchać się w siebie i w otoczenie. Jeśli zacznie Wam dzwonić w uszach, może to oznaczać tylko jedno, że one są gdzieś w pobliżu. Zauważyłam, że cały czas dzwonią. Zaczęłam się zastanawiać, czy może już dawno od tego dzwonienia zwyczajnie nie ogłuchły. Ciekawe, czy zdarza im się słyszeć ciszę. No, chyba nie. Łatwo jest wpaść w owczy pęd i paść ofiarą szukania coraz to nowych ujęć. Dlatego przypominam sobie, że miałam po prostu być. Skupienie się na procesie tworzenia filmu chyba trochę pomogło. Nawet nie wiem, kiedy znalazłam się na tej polanie. Muszę przyznać, że ten projekt uzmysłowił mi kilka rzeczy. Może moje poprzednie doświadczenia w górach kończyły się dla mnie niezbyt miłymi wspomnieniami, bo za bardzo się śpieszyłam. Albo nie byłam dostatecznie przygotowana. A może cały sekret tkwi w nastawieniu i w tym, żeby wszystko robić w swoim własnym tempie? W każdym razie wczesnoporanne wstawanie nadal pozostanie udręką, a droga pod górę zawsze była, jest i będzie męcząca. Z tym, że poranki będą bronić wschody słońca, a drogę pod górę posiadanie celu, bo wtedy idzie się jakoś tak zwyczajnie lżej. Czy polubiłam chodzić po górach? Nie wiem. Ale wiem, że w życiu wiele można przeoczyć i trzeba dawać sobie szansę, żeby tak się nie stało.